Abanto baminto, ntoigwanaine? Abanto baminto, korwa nakarenge omwanafunzi Kisii School, nare goeta igaa nkogenda nka gose nkogenda esukuru echiro eye ya Keumbu, noo twensi tware gotenena, neye nechiro esikire nabanto ense yaito, nonya nabanto bakogenda chinse chia isiko. Ekiagera epaara eye abanto bakorwa nonya Entanzania, nigo bagotenena igaa bagore endagera bamanya kogenda. Ngaki teiyo y'obogima bwaito buna abagusii, twana komanya ng'a chisegi nkorwanu chire keumbu iga iga. Twana korwana chisegi keumbu? Abanto baminto ba Nyaribari rero ntagete mbatebi montegerere. Nyaribari eye iga yagambeirwe abarai ba Gusii abanene bakumete history engima bonsi pi igo bakinderete abande Nyaribari iga. Korwa omogaka James Nyamweya, omogaka Andrew Omanga, omogaka ominto Simeon Nyachae orarire, omogaka oyo Professor Ongeri, na abagaka aba bonsi bagambire igaa, omogaka Machogu, aba bonsi pi nabanto baruete igaa Nyaribari. Titwana gotwara obokayayu obo ng'a abanto bagocha goakwa amagena keumbu. Abanto baminto tiga mbatebi, Igo nkorigia chikura isiko igo nache iga rero ase engencho y'egento eke. Igo ngoetanana isiko nkorigia chikura chia Kenya chi'obopresident. Bono ninwe mwantebi, Ntige gose ntige? Ekero nkorigia ngotara gochia kera ase nkogenda, igo motagete ng'ende ngoake abanto amagena igaa? Nkogenda boruya abanto base obosio buna bagaaka amagena? Abanto baminto tiga mbateebie, Ori nobochoni babwate. Abagusii basiarekanete Kenya eye buna omogaka Nyachae are gotoinyoria, korwa Lodwar mpaka Kehancha mpaka Mpeketoni mpaka kera ase. Tegotoka ng'a nintwe totagete gokora ebinto iga bigochia gosareria abanto baito erieta bitabwenereti. Naende siasa ituko ndiyo siasa gusii igaa tiana kogera tochie goitera amanyinga buna abanto togoita. Ori tari mogusii yaya. Ori tari mogusii. Korigia chikura, rigia chikura ne haki yao korigia chikura fine, lakini origie chikura na amasikani na obwanchani na kosika abanto baito ba Gusii. Twaigwananire? Egento keria giakorekana negento ekebe. Naende abamura baria barenge igaa ba Linda Mwananchi, abamura baito bare bande iga iga ba Gusii nobare nabarabwo egurupu eria, nabo intwe kogenda tore sobo. Bono nechikura togorika enye engima. Moiso onde nembu narenge, eguki moiso onde eria ende nahero narenge. Mambia nkoenda ande Masai narokore chikura. Momotagete abanto bachie kong'aka amageno ase engencho togoaka abanto amagena. Nabasobeire abanto baminto, titobaisa goitabera egento eke nonya ase nyinga. Bono tiga toigore echapter enyia, lakini momanye iga abanto baito. Eria ey'ogokora ebinto ebi iga batagete gokora iga gwatana nabanto baito. Bakonyara. Abagusii mbari gento eng'encho ekabira eye. Naende abagusii titogwancha twatananekane. Mwanchire twatananekane? Abagusii igo togotenena amo twensi pi. Oise korora amang'ana abeire igaa, nonye kware korora igoro korwa Olkarau, ense yangire Ense ense tiangeti eserekari eye, ense yangire eserekari eye. Ti- Naende tiga batige onye kong'aina-ng'aina abanto. Oboene mbori ng'a abanto bakanire, bono batagete obogambi oboyia echenchi enyia. Omanyete ng'a inche nonde tayare korusia esati tosukie egasi gose. Gose tari boigo? Totware obwanchani abanto baminto, totware omorembe rero iga buna tokoruga iga kogenda vile tunatoka hapa leo kwenda kushika yule kijana ambaye alikufa kwa sababu ya hii maneno. Iwe leo ndio siku ya mwisho ya kuongea mambo ya goons na mambo ya violence. Hatuna shida na mtu yeyote, viongozi wetu waelewe wote, hata kama hatuko kwa chama moja, sawa, sisi ni demokrasia. Hata kama wewe unataka kuunga mkono serikali, sawa, hiyo ni haki yako ya kidemokrasia, lakini kumwaga damu hapana, kuua watu hapana. Kusema ukweli wewe. Kupeleka mishale kwa mazishi ya watu hapana. Koboria emeyio, koboria amakombe ase emirero abanto bakure na nabo otagete gochia goita abanto. Obwo nabwo obogambi? Obwo obochenu. Tosikane. Abarai abarai baito nkobatebia inde, endugu yane Birundu. Mwesipi buna mokorigia chikura nyaribari igaa. Nonye mbari bande mokorika omobataiyo igaa buna Okeng'o na Richard Tong'i, mobatebie bonsi, Tobeke omorembe ase ekenyoro eke gia seito, gose motari bobe. Twanchane, ntobase gotuomania abanto baito ng'a abanto bagocha goituga. Abamura baria bare bagoakwa amagena igaa bagoitwa, mpaka omogaka oria Justice Maraga bakorutwa amagena nabanto baminto. Mbosoku ki obo totagete kweretera gose iga iga? Ntobaise gwancha egento eke. Naende momanyete ng'a abanto nonye nabaria bare Linda Mwananchi, nonye mbari tore komo United Opposition, twensi tore timu eyemo. Gotonga buna netu. Kogwataki Sifuna, oinche gwataki. Kogwataki Gachagua, oinche gwakuna. Kogokuna Kalonzo, oinche gwakuna. Naende bono bakunire abe. Kogokuna Martha Karua, oinche gwakuna. Kogokuna Eugene Wamalwa, oinche gwakuna. Naboigo. Baminto, nabo motagete tochake gotitina. Ogwancha, ogwancha. Naende baria bonsi barabwo ase opposition nigo togokora emeremo nabarabwo amo, tobange ense eye ng'ora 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 ng'ora. Tosabe Nyasae atororere amabera, toegwe ribaga erio, tochoke ense eye ekiagera yachire buna yachire. Nimwaroche buna twachaka amang'ana aya korwa Nyansiongo riria twakora chi by election mpaka igoro etemplate yatogete enyia korwa Olkalau. Abanto aba ntori kobasokia? Tori kobasokia? Ee bono natwanyorire bono boronge buna tokobasokia. Naende vile niliwaambia Hakuna wananchi sisi, hakuna siku mtu atakwambia hapa eti cha kura, kura itaibiwa tukiwa Na wapi? nani? Na nani? Na nani? Aibiwa na nani? Tangu ile maneno ya jana, maneno ya juzi tukiwa na by elections hapa Nyamira, tuko na mpango we will protect. Sisi tutajua vile tunafanya, na nitawaambia wale candidates wako hapa vile tutajipanga. Tolikuwake ni Tutaanza masistiri. rehearsal ya kupanga vile Hey. mambo yetu. Naende momanyete togocha gokora ebinto ebi iga, nare namatemo taibi.